Jeszcze tylko kilka pamiątkowych zdjęć i gotowe. 11. półmaraton warszawski w tym roku zmienił trasę. Na starcie przy Placu Trzech Krzyży kilkanaście tysięcy biegaczy z 45 krajów. Dopisała także pogoda i kibice. Półmaraton to znaczy, że do przebiegnięcia było 21 km i 97,5 metra. Zawodnicy barwnie przewijali się przez centrum Warszawy. Część trasy wiodła prawym brzegiem Wisły. Wracano mostem świętokrzyskim. Zwycięzca, Kenijczyk Daniel Muimbi Mutetti, potrzebował zaledwie godziny, 2 minut i 14 sekund.